mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PJJ-nta arah YouTube enda. Arapken kami maka kita la kurang sada kai pe. I bas wari enda si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Kejadin 22 ayat 1 seh 4, ogeken kami man banta kerinana. I bas sada paksa kenca enggo lepas kejadin enda ndai kerina, iuji Dibata me Abraham. Erlebuh Dibata man Abraham nina, "O Abraham!" Ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata, "anakndu si tonggal Isak si seh kal atendu kelengna, jenari laweslah ku taneh Moria. I jah idah sada deleng si Kutuduhken bandu kari. Persembahken ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." Pepagina, lampas erpagi-pagi, itakai Abraham kayu man ranting persembahen e. Itamakenna ku gurung keledena, jenari ibabana Isak ras dua kalak suruh-suruhenna. Berkat me kalak enda ku ingan si enggo ikataken Dibata man bana. I bas wari peteluken enggo iidah Abraham ingan e, aminna gia ndauh denga. Kekelengen ni Dibata, Dibata nikapkenca. Adi genduari i tengah-tengah kegeluhenta enda, adi kita akapndu i bas Abraham enda, kai nge responta? Atau mungkin saja ada yang paling kita kasihi, keleng kal ateta, janah nina Dibata, "Persembahken dage si keleng kal atendu ena man bangKu, jadi persembahen guna diringKu." Kuakapndu responta. Adi keleng kal ateta, banci jadi dah kam, "Tuhan, tah si deban nge pindondu, ola min enda. Tuhan, engkai maka e kal pindondu, bage kal ateku kelengna." E maka kekelengen ni Dibata i bas bahan perpulungen jabu-jabunta bas wari enda, ini sangat menguatkan kita dengan keadaan situasi yang sedang kita hadapi di dalam pandemi COVID-19 enda. Uga kita banci ngerespon akan firman Tuhan pada PJJ-nta enda. Adi sidah i jenda erlebuh Dibata man Abraham nina, "O Abraham," ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata, "anakndu si tonggal Isak si seh kal atendu kelengna. Jenari laweslah ku taneh Moria, i jah idah sada deleng si Kutuduhken bandu kari, persembahken ia jadi persembahen gelehen man bangKu." Abraham pasti sungguh sangat mengasihi Isak, sebab enggo ndekah kal timaina. Janah e ngenca anakna sada-sadai, anakndu si tonggal si nikelengindu. E maba persembahken man bangKu. Situhuna dah kam, adi sibaba ku bas keadaan perukuren sekalak bapa secara kemanusiaan, tentu e mberat kal guna mbuat keputusenna. Banci jadi dah kam lanai bo tertunduhken berini e nimai ku pagina. Ban latihna akap ngukurisa. Tapi kinata Abraham dalam ayat ketiga menunjukkan hal yang berbeda. Pepagina lampas erpagi-pagi itakai Abraham kayu man ranting persembahen e. Itakai Abraham kayu guna ranting man persembahen e. Adi secara kemanusiaan kita berpikir, "Loh, ini kenapa? Abraham ini kenapa? Kok dia membukaken miskana kai ranting erpagi-pagi guna ngelakoken kai si ikataken Dibata guna maba anakna Isak guna ipersembahken. Kai kap ndu banci siidah dalam diri Abraham? Si banci siidah dalam diri Abraham adalah keyakinan teguh, kiniteken si sungguh-sungguh yakin kepada Tuhan. Abraham e tuhu-tuhu kal ia tek man Dibata. E maka ketika pe ikataken Dibata, "Persembahken anakndu," pepagina minter itakaina ranting. Janah si banci siidah ka bahwa Abraham e dalam keyakinenna, kinitekenna yang sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan, dia juga langsung taat. La melala kal ia komentar man Dibata. La ndu banci nina, mulai ikataken Dibata berngi seher pagi-pagi banci ia komentar. "Tuhan, ola nda minta sendah ma banci ntisik nari, atau ntah kai pe ndondu Tuhan selain anakku enda." Tidak ada. Tetapi yang Abraham tunjukkan adalah taat kepada perintah Tuhan. Artina kekelengen ni Dibata bahwa Abraham e la menunda-nunda kai si pindo Dibata man bana, tetapi justru pepagina, ya, pepagina artina apa yang Tuhan minta, perintahkan, pepagina ilakokenna. Enda me si tuhuna si banci siidah i tengah-tengah kegeluhen Abraham. Di samping dia begitu percaya kepada Tuhan, dia juga tidak menunda ketaatannya ataupun bahkan bertanya kepada Tuhan, tetapi justru ia ngelakuken kai si isuruh Dibata man bana. Kekelengen ni Dibata, Dibata nikapkenca. Adina sioge memang seterusna enda, memang benar Dibata nikapkenca persembahen si harus ipersembahken Abraham. Tetapi si tuhuna, adina si nen e lenga bo e iterpikirken Abraham. Adi sioge bas Ibrani Heber 11 ayat 17 seh kari 19 nina bagenda, "Erkiteken tek Abraham man Dibata, maka ipersembahkenna anakna Isak asum iuji Dibata. Man Abraham me ibahan Dibata padan e, tapi amin bage gia nggit nge Abraham persembahken anakna si tonggal e. Enggo ikataken Dibata man Abraham, 'Arah Isak me iterusken kesusurenndu.' Tek Abraham maka Dibata erkuasa mpekeke Isak i bas si mate nari, janah banci ikataken maka i bas si mate nari me ialoken Abraham si Isak e." Ertina kekelengen ni Dibata, Dibata si nikapkenca. Dalam pikiran Abraham, dia belum terpikir bahwa Allah akan menyediakan domba. Lang. Tapi erkiteken tek ia man Dibata, Dibata e enggo ngerana bahwa kesusurenndu pagi arah Isak e, dia tek, amin pe anakku e mate, Dibata beluh mpegeluhsa. Inilah keyakinan yang ada di dalam diri Abraham. Janah e me si erbahanca maka Abraham e la kal terjadi beban pikirenna atas perintah si nibereken Dibata man bana. Artina erkiteken kinitekenna man Dibata e, dia percaya apa yang sudah Allah ucapkan, itu pasti akan Allah lakukan. Amin pe mate kari anakku e, beluh nge pagi Dibata mpekekesa atina. E maka kekelengen ni Dibata. Alu bage si banci siidah, dengan keyakinan si bage rupa, erbahanca Abraham e sangat tunduk kepada kehendak Allah. Abraham percaya bahwa akan ada keselamatan yang disediakan Allah baginya. E maka takaina, tek ia, lit nge kari keselamaten si ibahan Dibata man bangku, atina. Mangun kita dah kam la bage tengah-tengah kegeluhenta. Kita rubati rusur ras akal pikirenta. Akal pikirenta e ngerana uga kari banci, i ja nari kari penampat e bage. Uga kari penampat e reh, la kap mungkin e. La kap mungkin kari adi kubunuh anakku e, i ja nari kari reh penampat. Lanai kap mungkin lit kesusurenku adi enggo mate. Momon kita dah kam rubati minter akalta enda ras kinitekenta. Tapi Abraham la bage. Dia justru percaya bahwa Tuhan akan menyediakan keselamatan baginya. Jadi kekelengen ni Dibata, artina bas tengah-tengah kegeluhenta enda pe, segelah kita pe tetap min Dibata si nikapkensa. Pandemi COVID-19 enda, Dibata si nikapkensa, Dibata si nikapken penampat man bangku. Dibata si nikapken penampat man keluargangku. Em si erbahanca maka kita enteguh di dalam menjalankan akan perintah Tuhan. Tengah-tengah kegeluhenta, la kita ragu, la kita monce-once, la kita merawa-merawa man Dibata, la kita berbantah-bantahan dengan Tuhan, tetapi justru kita menjalankan, berjalan di dalam kehendak Tuhan, karena keyakinan kita, karena iman kita kepada Tuhan, dan karena ketundukan kita akan ketaatan kita, seri ras Abraham ndai memang Dibata si nikapkensa. Jadi adi sidah ndandu selanjutna, memang aru ketaaten Abraham e iiketna nge dungna Isak e. Ibuatna, ibunuhna atena. Tapi Tuhan melihat ketaatenna nina, "Ola bunuh anak enda. Enggo kueteh, kutandai ise kam. Ola bunuh." Janah Tuhan nikapken domba guna ipersembahkenna. Artina kekelengen ni Dibata, si banci siidah i jenda adalah Abraham membiarkan yang terbaik dari Tuhan disediakan bagi orang yang percaya bahwa pertolongan Tuhan tidak akan pernah datang terlambat. La pagi pernah terlambat penampat Dibata e man banta kerinana. E maka kekelengen kami kam kerina perpulungen kami. Mari, tetaplah sipepaguhi kinitekenta. Segelah arah kinitekenta si paguh e, anak-anakta pe pagi paguh kinitekenna. Ola monce-once, ola mbiar, ya. Tetapi justru seri ras Abraham, dia berjalan, berjalan dalam iman kepada Tuhan dan taat kepada Tuhan, sehingga memang benar-benar Allah menunjukkan kuasa dan mujizatna i tengah-tengah kegeluhenna. Bage ka nge kita kerinana tengah-tengah kegeluhenta enda. Dibata sudah menyiapkan jaring keselamatan bagi kita. Yang dituntut Allah adalah iman kita dan ketaatan kita di dalam kita menjalankan perintah-Nya.